CEM Purnachandra Jamatiani Yagramoy Gumoti Hankorbai Khopja Kilani Kuaimura BC Barai kwpla kamini nukhung khungsni khorok nwichisa voter stock tipra Motha bodolni bana romphaikha Belakha hambai tini chung Barai kwpla o phaisok phaijak tini BC in charge te regional president ni sakthar mungbai tini chung oro chikonte pandani bisingo kacha joining program khalaikha total 7 family 21 voter BJP ya kari tipra Motha tini borok phaikha chini bubagrani wanchong mung bubagrani nahar mung te chini tipra sani adhikar no choba khaithani o tei krak khainani bagai borok tini 21 voter chini tipra Motha bana romphaikha chini family o phaikha hani bang borok no blai khe tipra Motha party ni ngui te yani byaktigot ni ngui borok no kha kaham ya faru phainai chalo tei chini tipra Motha ni bubagrani netritwe chini tipra sani adhikar no choba khaithani o tei kwbang phainai hnai asa khayu haini hai borok no hamaya faru khulumkha apa BJP no habaya tipra Motha hajoi ophai Nindo nisa parang kan? Parang.